gynnes di Bore da, a chroeso i'r gwasanaeth, a chroeso i bawb sy'n ymuno gyda ni ar Zoom. A diolch i'r Gweinidog am ein harwain eto y bore yma. Dyma cyhoeddiadau'r wythnos. Dydd Sul nesaf bydd y Gweinidog yn arwain yr Oedfa, cwarter 10 yma a chwarter wedi 11 ym Porthcawl. Heno am 8 Oedfa hwyrol Zoom. Nos Fawrth am 7 bydd y côr yn ymarfer yma. Bore dydd Mercher bydd cwt clud yn cwrdd yn y neuadd am 11. Nos Iau am 6, mae noson gyrru yn yr Asioca. A cofiwch am yr holiadur a ddychwelyd erbyn Chwefror yr ail ar 20. Os fi wedi anghofio rhywbeth, mae'r gwybodaeth i gyd yn Coenonia. A wedyn croeso i bawb i'r neuadd ar ôl yr Oedfa i gael paned a sgwrs. Fe wneud y casgliad yn awr. Diolch yn fawr. Fe wedi'n priawdwn, deilwn nad ymlaen fel wedyn. Ac oedd i'n llygad i gyfiawnder, ac oedd i'n talonau i gachar, am siapgan unwaith eto yn bobl sy'n dal gafel yn ddod. Bydd yn gyfer i'n gyda'r atodion i wain technis. Gyda'r yn bod gyda'r dyna yn erbyn. Yn bod yn gofyn llwch yn enw ac yn hidian yn haffi i. Bore da, yn hyfryd gael eich cwmni chi unwaith eto bore yma. Da ni wedi bod yn sôn am fwyd dros yr wythnosa diwethaf. Ella ddim yn sôn am fwyd yn benodol y bore yma, ond y pethau sydd yn dal y bwyd. Sôn am ddarn o grochenwaith a am blatia a falle. A roedd da ni wedi sôn am ddiw'r crochenydd heddiw gyda'n gilydd. Ond
Cyn ni'n ymlaen at hynny, gadwch chi ni ganu am i'r rhif 760 a 6. 760 a 6. Addo na fi i ti fy niw, rodio nifydd tra bwyf byw, meithrin ysbryd diolchgar mwyn, meddwl pyr, heb ddig na chwyn. Ac yn y blaen, 766. Byddaw yn darlleniad cyntaf ni bore yma i lyfr proffwyd Jeremia ac i benod 18 adnodau 1 i 6 ac yna byddai'n mynd draw i'r ail llythyr Paul at y Corinthiaid ac i benod 4 adnodau 1 i 9. Dyma'r gair a ddaeth at Jeremia oddi wrth yr arglwydd. Cod, a dos i lawr i dir crochennydd. Yno y paraf i ti glywed fy ngeiriau. Eithim i lawr i dir crochennydd, a'i gael yn gweithio ar y droell. A difwynwyd yn llawr crochennydd y llestr pridd yr oedd yn ei lunio. A gwnaeth ef yr eildro yn llestr gwahanol, fel y gwely'n dda. Yna daeth gair yr arglwydd ataf, ond ni alla fi eich trafod chwi ti Israel, fel y mae'r crochennydd hwn yn gwneud ar clai, medd yr arglwydd. Fel clai yn llawr crochennydd, felly yr ydych chwi yn fy llaw i. Am hynny, gan fod y weinidogaeth hon gennym trwy drigaredd Duw, nid ydym yn digaloni. Yr ydym wedi ymwrthod â ffyrdd dirgel a chywilyddus. Nid ydym yn arfer cyfrwystra nac yn hirginio gair Duw. Yn hytrach, trwy ddwyn y gwirionedd i'r amlwg, yr ydym yn ein cymeradwyo'n hunan i gydwybod pob dyn ger bron Duw. Os yw'n hefengil ni dan orchydd,
yn achos y rhai sydd ar lwybr colledigaeth yma hi felly. Yr angredinwyr dallodd Duw'r oes bresennol i meddyliau rhag iddynt weld goleuni efengil gogoniant Crist, delw Duw. Nid ein pregethu'n hunan yr ydym, ond Iesu Grist yr arglwydd, a ninnau yn weision i chwi mwyn Iesu. Oherwydd y Duw a ddywedodd, llewerched goleuni o'r tywyllwch, a lywyrchodd yn ein calona i roi ni oleinwyr wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Ond y mae'r trysor hwn gennym mewn llestri pridd, i ddangos mai eiddo Duw yw'r gallu tra rhagorol, ac nid eiddom ni. Ym mhob peth yr ydym yn cael ein gorthrymu, ond nid ein llethu, ein bwrw i ansicrwydd, ond nid i anobaith. Ein herlyd, ond nid ein gadael yn amddifad. Ein taro i lawr, ond nid ein dinistrio. Y bendith Duw ar y darllen a'r gwrando ar yn cyfar ni bore yma. Gadwch i ni felly barhau yn yn addoliad drwy ganu ein hemi nesaf, sef em rhif 579, 579. Ti yw'r un sy'n adnewyddu, ti yw'r un sy'n bywio cau, ti yw'r un sy'n tangnefeddu wedi'r cilio a'r pellau, bywiol rym, roddau dim, bellach ni ddiffygiaf ddim. Ac yn y blaen, 579. Gadwch i ni weddio. Arglwydd ymdawelwn yn dy bresenoldeb di. Byw crochennydd pob bywyd. Byw'n Gardyfron. Y bore yma nid fel rhai perffaith, ond fel clai sydd
wedi llunio ganddo ti. Wedi dod i geisio, i wrando, a'n harwain. Arglwydd, Dduw cyfiawnder wyt ti. Ac wrth i ni fyfyrio ar lestri pridd y bore yma, mi wyddon ni mor fregus ydy y llestri hynny. Y llestri sydd wedi teimlo pwysa'r byd. Ac rydyn ni'n dod ar darnau hynny, y pethau sydd wedi torri yn ein cymunedau ni ac yn ein byd ger dyfrond i y bore yma. Dyna ni'n diolch nad wyt ti'n troi dy wyneb oddi wrth y clwyfedig, nad wyt yn taflu'r hyn sydd wedi methu i ffwrdd, ond yn aros, yn ailunio ac yn dal i weithio. Wrth i ni edrych ar y newyddion arglwydd, rhoi ni'r ddewrder i enwi yr hyn sydd wedi torri. I beidio â galw anghyfiawnder yn heddwch, na distawrwydd yn iachad. Dangos i ni ble mae bywydau wedi chwalu gan drais, ble mae cymunedau wedi ei difrodi gan anwybodaeth a hunan fydd. A dysgen ni sefyll mewn gwirionedd gyda rhai sydd yn dioddef. Dduw iachad, tywallt yr as i'r craciau tyfnaf un. I Dduw cuddio ond i'w trawsnewid. Iacha, clwyfa yr hyn sydd yn weladwy, a'r straeon nad ydynt eto wedi dweud. Dduw arferiad, adferiad, dysgan i ymddiried yn dy ddwylo di. Felly pam nad ni'n deall y siap newydd. Gna ni'n bobl sydd yn dyst i'th waith. Pobl nad ydynt yn ofni'r creithiau, ond sy'n byw fel arwyddion o obaith. Yn dal air yn dy gariad, yn union lle'r byr torri unwaith. Casgla ni eto o Dduw, yn llunio i fod yn lestri sydd yn dal goleini, mwyn iachau'r byd. Y byd o'r ti'n gwrthod i gadael. Yn dawelwn am ychydig gyflwyno'n gweddiau personol ger dyfrondi. Nawn ni hynny yn awr. Glywyn gweddi ni felly arglwydd, gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, yr un a'n dysgodd ni weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwn yr wyt yn y nefoi, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddiol, a madda i ni ein dyledion,
fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gan eis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesau. Mae gadwch chi ni barhau drwy gannu am rhif 755, 755, y cysur i gyd sy'n llanw fy mryd, bod gennyf drysorau i'w'ch gwybod y byd, ac bod hw'n ynghydd nas gwel neb ond ffydd, geir eglur ddatgyddiad ohonynt rhyw ddydd. Ac yn y blaen, 755. Gadais i wybod be oedd Paul yn olygu wrth llestri pridd pan ddodd ffrindiau ymhartnar i draw yn Banad. Oherwydd, bod ymhartnar wedi dweud paid â neud ffys, be mae rhywun yn neud? Pa mae rhywun yn deud hynny? Maen nhw'n gwneud ffys, dydy. Right. Ond dwi'n cofio, o'n i wedi cael set o lestri gan Ain. God yr ei glas a gwyn. God yr ei dwi'n sôn amdani nhw. Ac o'n i wedi defnyddio nhw o gwbl. Oedden nhw jyst wedi bod yn hel llwch mewn gwirionedd. Ac nes i bod yn dweud, reit, dwi'n mynd i ddefnyddio hein. So dwi'n mynd i olchi nhw. So nes i olchi nhw, nes i roi nhw ar y bwrdd. Ac wrth i mi gydio mewn un gwpan, wel, fe wahanodd o gwpan ar glist. Ac mi ath y gwpan, fel ta sei, mewn rhyw slow motion, yn disgyn ar lawr y gegin. Right. Ond, o'n am chip yn ei hi, do'n am crac yn ei o gwbl. Fe ffrwydrodd o. Right. Oedd i ar lawr y gegin yn bob man, ac o'n i wrthi, o'n i'n gweld y darna am wythnosa mewn rhyw gorneli ym mhob man. Ond, nes i ddeitha fi'n hyn wedyn, reit, paid â gwneud ffys. Ac felly, mugs gathon ni wedi hynny. Ond, rydyn ni'n byw mewn byd sydd yn addoli'r newydd, sydd yn deud pan mae rhywbeth wedi torri, rydyn ni'n dallan i brynu rhywbeth newydd. Neu pan fydd rhywbeth yn methu, dyn ni'n ei guddio fo. Neu pan fydd rhywbeth yn clwyfo, rydyn ni'n symud ymlaen cyn gyntaf a phosib. Ac yn ein diwylliant ni, mae torri yn gyfystyr â methu. Ond mae'r Beibl yn deud stori wahanol wrthyn ni'n dydy. Yn y stori Duw, os yw rhywbeth yn torri, nid dyna'r diwedd nac i, ond dyma'r cychwyn. Nid yw Duw yn cilio oddi wrth
fethiant, mae Duw yn aros gydag o. Dwi wedi sôn am y grefft yma o'r blaen hefo chi. Chi'n cofio beth i enw'r grefft, neu ydych chi'n gwybod beth i enw'r grefft yma sydd ar y sgrin? O Siapan, ia. Felly, Kintsugi, maen nhw'n galw hwn. Right? Felly, crefft Siapanaidd sydd, os ydy rhywbeth yn torri, os oes ddarn o grychenwaith yn torri, maen nhw'n dod ar darna nôl at ei gilydd ac maen nhw'n mendio y cracia ni, maen nhw'n dod ar darna nôl at ei gilydd gan ddefnyddio aur. Ac felly, mae'r broses o iachad yn dod yn y broses yna. Mae'r darna'n dod yn ôl at ei gilydd. Ac o ddefnyddio'r aur, mae'n dod yn fwy gwerthfawr. Mae'n dod yn ddarn o gelf, yn dydi. Mae'r llestr yn fwy gwerthfawr nid oherwydd y torri, ond oherwydd y gofal a roddwyd iddi hi wedyn. Dyma ddelwedd bwerus o'r Duw sydd yn datguddio ei hun i ni yn yr ysgrythur. Duw nad yw'n taflu y clai i ffwrdd, ond Duw sydd yn enwi anghyfiawnder, Duw sydd yn adfer, nid i berffeithrwydd, ond i alwedigaeth. Oedden ni'n darllen, y darllenau cyntaf gaethon ni oedd o Jeremia, lle mae Duw yn ei anfon o i dir crochennydd. A mae'r hyn a welir yn anghyffredin iawn. Mae yna rhywbeth yn mynd o'i le ar y potyn ar y droell. Reit? Ac yn lle taflu'r clai yna i ffwrdd, mae o yn ail siapio. A dyna'r pwynt allweddol. Nid yw'r crochennydd yn taflu'r clai i ffwrdd nac di. Mae o'n ei ail ddefnyddio. Mae hyn yn deud rhywbeth hanfodol wrthon ni am Dduw. Bod Duw yn gofalu a bod ni'n gallu pwyso arno fo. Drost y flwyddyn a hanner diwethaf, dwi wedi siarad yn gyhoeddus iawn am hyn. Ond ers colli'n yn chwaer flwyddyn a hanner yn ôl bellach, mae wedi bod yn gyfnod tywyll ac anodd iawn, fel mae nifer ohono ni sydd wedi profi galar, dwi'n siŵr. Ac i mi, pan ddigwyddodd hynny, mi roedd yna grac enfawr yn y darn o'r crochenwaith. Rhywbeth o'n i'n meddwl sa byth yn cael ei llenwi eto. Rhywbeth o'n i'n meddwl fysa byth yn gallu cael ei drwsio. Ac fe ddoth iachad yn araf, a dwi'n gallu edrych ar y graith honno heddiw, nid heb boen, ond gyda diolchgarwch am y cysur a'r iachad ges i. Ond mae yna gracia am hob man hefyd yn does. Cracia yn cymunedau ni, cracia yn byd ni. Mae'r byd yn dysgu ni i weld pobl fel problem. Pobl dlawd, cymunedau ar yr ymylon, systema sydd wedi methu. Ond nid felly mae Duw yn ei gweld. Mae'r dwylo'n dal i fywldio'r clai. Nid yw ffyddlondeb Duw yn cael ei brofi trwy ganlyniadau, ond trwy bresenoldeb dyfal Duw. Fel y Kintsugi, nid yw Duw yn cuddio y cracia, ond yn iachau i ddod ar darna nôl at ei gilydd. A mae hyn yn newyddion da i'r sawl sydd wedi teimlo'n ddiwerth, wedi blino, neu wedi wthio i'r neilltu.
Mae gen I gerdd ar y cyntwgi i chi yn fan hyn. Chwn ni wrando ar y gerdd. Mor frau yw'r gwpan China yn dy law, a'r gampwaith las lun yn canu halaw, yn byw ei stori ar gynfas pridd, y darlun yn ymestyn at y ffridd. Y gampwaith daw treigl amsar, pylu wna'r inc a'r llun yn fler. A daw rhyw gnoc i'w tharo i'r llawr, heb wybod os bydd yna wawr. Siatro yn siwrwds man ydi stori pob un, a'r darnau bellach yn cymlethu'r llun. Heb wybod pa le, pa fodd y daw'r cyfan eto i greu rhywbeth sydd yn edrych yn gyflawn. Y darnau, colled, siom a phoen, siarprwydd bywyd sy'n mynd dan eich croen. Ac bod y darna i gyd ar chwal, mae gobaith yn yr un sydd â gofal. Gwaith dy ddwylo di ydym ni ydy'r clai a'r crochennydd wyt ti. Ail danio'r ffwrn yw'r bedydd tân, a'i waed yn ein golchi'n burlan. Ac fesul darn, daw iachad, a'r air yn sment, ei heddwch a'i gariad yn testament. Daw'r llun yn gyflawn eto i ddweud stori, a'r craciau air yn rhan ohoni. Mae Duw hefyd yn enwi yr hyn sydd wedi torri, oherwydd bod cyfiawnder yn bwysig. Wrth i ni fynd ymhellach, nid yw pob crac yr un peth nag di. Mae rhai'n torri'n ddamweiniol, mae eraill yn cael ei achosi yn fwriadol. Mae cymunedau'n cael ei chwalu gan drais, mae bywydau'n cael ei difrodi a'i hecsploitio, hiliaeth, tlodi a diffyg gofal. A dydy'r Beibl byth yn deud fod hynna'n naturiol. Yn Lug 4 mae Iesu'n datgan i weinidogaeth yn dydy. Ac nid fel cysur ysbrydol anweledig, ond fel rhyddhad pendant i'r tlawd a'r rhai sydd yn gaeth. Oherwydd mae'n deud hyn, mae ysbryd yr arglwydd arnau, oherwydd mae wedi fy eneinio i gyhoeddi newyddion da i bobl dlawd. Mae wedi fy anfon i gyhoeddi fod yr rhai sydd yn gaeth i gael rhyddid, a bobl sydd yn ddall i cael ei golwg yn ôl, a rhai sy'n cael ei camdrin i ddianc o afal y gormeswyr, ac i gyhoeddi fod y flwyddyn i'r arglwydd ddangos ei ffafr wedi dod. Mae Duw yn enwi yr anghyfiawndera yn dydy, yn enwi'r hyn sydd wedi torri. Ni all y cyntwgi mewn gwirionadd gychwyn heb wirionedd. Rhaid cydnabod y difrod cyn allan ni fynd ati i wella. Dwi wedi darllen dipyn yn ddiweddar ar waith a gosto bol ac Gwstaro Guterres, sef y tada diwinyddiaeth rhyddhad, y Liberation Theology. Ac mae Agosto Bol wedi datblygu'n benodol gwaith Theatr Fforwm, sef bod yn gweithio gyda cymuned o bobl sy'n cael ei gorthrymu ac yn ceisio cyfiawnder. Yn trio tynnu ac i godi yn erbyn yr anghyfiawndera sydd yn gwynebu'n byd ni. Ac wrth i fi ddarllen yn helaeth am Agosto Bol a Gustavo Guterres, sut mae'r weinidogaeth rhyddhad yn edrych yng Nghymru heddiw. Yna'r pethau mae Gustavo Guterres yn ei ddeud, nid oes ysbrydolrwydd Cristnogol gwirioneddol heb undod a'r tlodion,
Ac yn fwy pendant byth mae'n dweud hyn, i adnabod Duw yw gwneud cyfiawnder. Nid yw cyfiawnder Duw yn golygu esgus fod popeth yn iawn. Nid yw Duw yn galw gwrthrynder yn heddwch. Nid yw Duw yn galw distawrwydd yn gymod. Mae iachad heb gyfiawnder yn esgus nad oes creithia. Ac mae cyfiawnder heb iachad yn chwalu'n llwyr. Mae Duw yn dal y ddau peth at ei gilydd yng ngweinidogaeth Iesu Grist. Y cyfiawnder Duw yn waith sanctaidd o ailosod yr hyn a ddinistrwyd, heb anghofio sut y torodd yn y lle cyntaf. Ac yna mae Duw yn adfer gyda phwrpas, nid gyda perffeithrwydd. Dwi wedi sylwi ar hyn os oedd Duw yn aros am bobl perffaith i wneud ei waith, yna bydda yna ddim yn cael ei wneud. Bydda Moses yn dal wrth y berth, yn dweud dwi ddim yn ddigon da gyda ngeiriau. Reit? Sa Peter yn addo peidio byth a deud y peth anghywir eto, a sa hynny'n cymryd am byth. Ac o bosib, mina, swn i ddim yn sefyll o'ch blaen chi y bore yma. Ac yn disgwyl am nerth i deimlo'n barod. Dydy Duw ddim yn defnyddio pobl perffaith. A'r byd yn deitha ni fod rhaid i ni fod yn berffaith, ond tydan ni ddim. Mae gen bawb i grac ei hun. Mae Duw yn cymryd pobl sydd ychydig yn fler, sydd ychydig yn hwyr, sydd ychydig yn anghywir, ac yn dweud dyna'r union un y gallaf ei ddefnyddio. Sy'n newyddion da iawn achos mae'n golygu nad yw'r alwad yn dibynnu ar ein perffeithrwydd ni, ond ar ffyddlondeb Duw ei hun. Ac os gall Dduw weithio trwy bobl fel ni, mae'n awbaith. Mae'n gosti'r llun nesaf yma, os da chi wedi bod yn gwylio dros y ddeuddydd diwetha. Pwy sydd wedi bod yn gwylio ar gemau Olympaidd y Gaeaf? Dwi'n rhyfeddu atyn nhw, reit? O'n i'n gwylio adra yn dweud, swn i'n gallu gwneud hynna. Fyswn i ddim. Reit, o'n i'n breuddwydio. Ond, yn sglefrio, ydych chi'n gwybod, ac yn cael ei troelli yn yr awyr. Yr hyn sydd yn syrdanol ydy, mi'n welis i ddoi cwbl yn sglefrio, a dyma'r ferch yn disgyn. Ac yn edrych na aros lawr, nath i godi'n syth a jyst cario ymlaen fel tas am byd i digwydd ynde. Dwi'n edmygu yr athletwyr yma yn fawr. Ond mae'r gemau Olympaidd a bobl yr athletwyr yma, mae gen nhw rhywbeth i ddysgu i ni fel Cristnogion hefyd yn does. Fel Cristnogion, rydyn ni'n siarad am obaith sydd yn para yng Nghrist, am gariad sydd yn cynnal ac am werth pob unigolyn. Dydy'r gwerthoedd hyn wedi cyfyngu i eglwys, mae'n yn byw yn y penderfyniadau bach ydyn ni yn ei gwneud. Ond mae'n rhywbeth ysbrydol yn y ffordd mae'r athletwyr yma yn mynd ati yn ei crefft. I lawer mae'r daith hon yn adlewyrchu bywyd ei hun. Nid yw'r ffordd bob amser yn esmwyth, ddim yn gwrs da chi wedi gweld y rhai oedd yn sgio lawr y mynydd, reit? Ac yn trio pob ffordd i beidio llithrodd i ar y mynydd, ynddo? Yn gwneud yn siŵr bod nhw yn glynu at y ffordd. Nid yw'r ffordd bob amser yn esbwyth, ac nid yw'r llwyddiant bob amser yn edrych yr un math i bawb. Weithiau fuddugoliaeth fwyaf yw parhau. Ydy i ddal ati, i ddysgu. A chadw ffydd, daioni, hyd yn oed nad yw canlyniadau yn amlwg. Pan fydd Iesu'n ymddangos ar ôl yr atgyfodiad, mae'r creithiau dal yno dydy. Dyma wirionedd dyfnion y ffydd Gristnogol. Nid yw'r atgyfodiad yn dileu'r groes. Mae
Jürgen Moltmann yn deud hyn, y Crist atgyfodedig yw'r Crist croesoilhiedig. A dyma galon y cynswgi hefyd. Nid yw'r air yn gogoneddu yr hyn sydd wedi torri, mae'n dystiolaeth i'r atgyweirio. Nid yw Duw yn hadfer i bwy oedden ni cyn y graith, mae Duw yn hadfer i bwy ydyn ni wedi'n galw i fod. Mae'n creithiau'n dod yn dystiolaeth, mae'n cymunedau ni'n dod yn arwyddion gobaith, a mae'n hanesion ni yn deud y gwirionedd. Mae Paul yn atgoffa ni nad yw goleini Duw yn dechrau gyda ni, ond gyda Duw ei hun. Dwi isio i ola ddisgleirio allan o'r tywyllwch, mae'r adnod yn dweud. Yr un Duw a lefarodd ar ddechrau'r greadigaeth, sy'n dal i lefaru heddiw, nid i ddileu'r tywyllwch, ond i'w dyreiddio fo. Ac yna daw'r syndod, nid yw Duw yn rhoi'r goleini hwn mewn llestri perffaith, ond mewn llestri pridd, mewn llestri sydd yn fregus. Pobl fregus, pobl sydd â chracia. Pam? Fel y bydd yn amlwg nad ein disgleirdeb ni sy'n achub y byd, ond gras Duw. Nid yw'r cracia'n broblam, maent yn fan lle gall y goleini ddianc allan. A fel llestri wedi trwsio, nid ydym yn cuddio ein gwendid, ond yn cario'r trysor mwyaf fydd. Ac wrth i olau Duw ddisgleirio trwy'n bywyda, mae'r byd yn gweld gwyneb Iesu'r Meseia. Nid mewn perfeithrwydd, ond mewn gwirionedd, mewn cariad sydd yn aros. Mwyn i enw. Amen. Gadwch i ni gloi ein haddoliad drwy ganu ym rhif 627. 627. Fe chwythodd yr awel ar Gymru drachefn, clodforwn di arglwydd fod gwyrth yn dy drefn, di hunais ni'r meirwan a'n codi drwy ffydd, a throi ein hwynebau at degwch y dydd. Ac yn y blaen, 627. Fod gwyrth
Y gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fydda gyda chwi oll. Amen.